Allah. Dulu kalau ada jemput jom bersedekah, dia paling bagi RM2 saja. Sekarang RM2,5. Ma'akal tafa'afnaita, yang dimakan busuk. Semua yang kita makan ni busuk. Wa malabis tafa'ablaita, yang dipakai lapuk. Yang dimakan busuk, yang dipakai lapuk. Wa matasaddaqta fa'amdaita, yang disedekahkan itulah untuk bekal hari esok. Yang dimakan busuk, yang dipakai lapuk, yang disedekahkan bekal untuk hari esok. Boleh untuk status esok pagi. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, ketika orang beriman, maka di saat itu dia sedang beruntung. Illal ladzina amanu wal as innal insana lafi khus illal ladzina amanu. Orang yang beriman kepada Allah yang kekal, yang akan mendapatkan balasan ketika kematian hanya sekejap saja. Dunia ini macam laut yang luas. Masukkan ujung jari ke dalam laut, selepas itu tarik ke atas. Air yang setetes di ujung jari, itulah dunia. Maka kalau dapat jangan sombong, sebab yang dapat hanya setetes. Kalau tak dapat jangan sedih, kerana yang tak dapat pun hanya setetes. Dunia ni terlampau luas. Pergi kita ke tepi laut, malam tadi tazkirah, Masya Allah, di tepi pantai, di tepi laut. Tapi saya tak nampak sebab gelap. Belia-belia pergi ke tepi laut, hidupkan kamera. Hai guys, dunia dengan akhirat inilah perbandingannya. Celupkan ujung jari kita ke laut, selepas itu kita tarik ke atas. Nampak ada setetes, inilah dunia. Kalau dapat jangan sombong, sebab yang kita dapat hanya setetes. Kalau tak dapat jangan sedih, kerana yang tak dapat itu pun juga hanya setetes. Selepas itu kita akan mati menghadap Allah. Ada seorang sedang sakit, dia nak nazak, nak sakratul maut. Di samping dia ada ulama, sakitnya malam, lilin hidup. Bila dia mati, ulama menghembus lilin yang hidup tadi, padam. Ribut semua yang ada di bilik. Kenapa engkau hembus lilin? Padamlah, dia matilah, kita sedang ramai, ada orang meninggal. Apa kata ulama? Tadi masa dia hidup, lilin ini punya dia. Selepas dia meninggal, lilin ini punya ahli warisnya. Dan ahli waris belum izin, maka kita haram memakai lilin ini. Sedetik, 1 second kita mati, semua punya kita beralih pada orang lain. Apa kata Nabi SAW? Kamu lebih banyak menguruskan harta orang lain daripada harta kamu. Kata sahabat, mana ada kami uruskan harta orang lain? Ya, kamu lebih banyak menguruskan harta orang lain daripada harta kamu. Mana buktinya ya Rasulullah? Sebab harta kamu yang kamu bawa mati, itulah dia yang ada kamu berikan untuk agama Allah Subhanahu wa taala. Kalau memang Allah tu kaya, kenapa agama ini mesti ditolong? Sebab Allah sedang menguji orang beriman, apakah dia menolong agama Allah atau tidak. Allah Maha Kaya. Wa man kafara, siapa yang ingkar, siapa yang kafir, na'udzubillah, fa innallaha ghaniyun 'anil 'alamin. Sesungguhnya Allah Maha Kaya daripada semesta alam. Wa may yashkur fa inna ma yashkuru li nafsihi. Siapa yang bersedekah, dia sedang menolong dirinya sendiri di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Yang sakit-sakit, apa kata Nabi? Dawu mardakum bis sadaqah. Obati orang yang sakit di antara kamu dengan sedekah. Jom bersedekah. Dari mana Ustaz tahu jom bersedekah? Tu ada tulisannya dari sini. Jom bersedekah, tabung. Ambil kamera, yang tak bawa duit, ambil kamera, nanti sebelum balik scan. Scan. Awak scan? Tak, saya ambil gambar aja. Di bank dia simpan duit 1 juta ringgit. Amin. Dari bunyi aminnya macam tak yakin. 1 juta ringgit. Yang dia bagikan ke masjid Beijing 100 ringgit. Yang dia simpan di bank 1 juta ringgit. Yang dia bagi ke masjid 100 ringgit. Ajal sampai, mati, meninggal dunia, yang dibawa mati 100 ringgit. Yang tinggal banyaklah. Itu yang akan tinggal diambil oleh orang lain, diambil istri 1/8. Kalau ada anak, kalau tak ada anak 1/4, diambil anak. Lidzakari mithlu hadzil unsayain. Tak ada anak, saudara kandung mengambil. Habis semuanya.
Yang dicari kita hanya dapat letih, lelah, peluhnya saja. Kita tak dapat apa-apa dari kehidupan. Tapi orang yang sempat berbuat, siapa yang mewakafkan tanah masjid ni dulu, siapa yang membina masjid ni dulu, siapa yang bagi ekonnya, siapa yang bagi kipasnya, siapa yang bagi lampunya, itulah orang-orang yang kata Nabi smart. Al-Kayyis, Kayyis artinya smart, dia berfikir. Al-Kayyis, siapa itu orang yang smart? Mandana nafsahu, orang yang menekan hawa nafsunya, wa amila lima ba'dal maut, dia berfikir apa yang akan saya bawa nanti selepas saya mati menghadap Allah Subhanahu wa taala. Ketika dia boleh mengalahkan keinginan dirinya, maka pada saat itulah dia Al-Kayyis. Sekarang banyak orang bagi nama anaknya Kayyis. Siapa nama anak awak? Kayyis. Apa artinya? Saya pun tak tahu. Orang lain bagi. Al-Kayyis smart. Sekarang banyak yang smart tu handphonenya, smartphone. Orangnya tak smart. Tapi jamaah ni saya tengok smart lah. Dulu memang dia bakhil ustaz, dulu dia memang pelit, dulu dia memang kikir, dulu dia memang bakhil. Tapi selepas dia mengaji ni sekarang Masya Allah, dulu kalau ada jom bersedekah, dia paling bagi RM2 saja. Sekarang RM2,5. Jadilah ada perubahan. Orang yang beribadah itu ada berubah dalam dirinya. Innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu. 4. Wa amilus salihat. Mana letak iman? Iman tak nampak, iman di dalam. Apa kata Nabi? At-taqwa hahuna, at-taqwa hahuna, at-taqwa hahuna. Benci di sini, marah di sini, sedih di sini, bahagia di sini, tak nampak. Tapi ada buktinya. Kalau betul memang dia beriman, wa amilus salihat, amal soleh. Sama macam suami berkata kepada istrinya, I love you. Aku cinta kepada kamu. Letaknya di mana? Di sini. Mana buktinya? Dia katakan, semuanya atas nama kamu. Semuanya nama kamu. Itu bukti cinta kah? Tidak. Itu tanda takut. Apa yang kita berikan, itulah tanda bukti yang ada di dalam ini. Sebab yang di dalam ini tak nampak. Yang nampak tu mana? Apa yang kita buat, apa yang kita lakukan. Membina masjid, menolong fakir miskin, membuat pondok tahfiz Quran, bersedekah, berinfak, melaksanakan solat, berpuasa sunat, melaksanakan haji dan umrah. Wa amilus salihat. Allah selalu sandingkan antara iman dengan amal soleh. Man amila salihan min dzakarin aw unsa wa huwa mu'minun. Innal ladzina amanu wa amilus salihati. Setiap disebut kata iman, pasti ada amal soleh. Orang yang beriman tak beramal soleh, apa yang akan dia bawa menghadap Allah? Orang yang beramal soleh tidak beriman, maka amal solehnya tak diterima Allah Subhanahu wa taala. Kita alhamdulillah kita sudah beriman dan insya Allah kita beramal soleh. Dua inilah bekal kita kepada Allah. Illalladzina amanu wa amilus salihat. Apakah cukup? Tak cukup. Orang beriman dia tidak mahu dia sendiri saja. Saya dah beriman, saya dah sembahyang, saya dah puasa, saya dah zikir, saya dah umrah, saya dah haji, saya masuk surga. Bukan. Orang beriman dia tidak mahu masuk surga bersendirian. Ketika orang beriman disuruh Allah Ta'ala masuk surga, salamun qawlam min rabbir rahim. Selamat, tahniah, kamu masuk surga. Manakala dia sampai ke surga, dia tanya, ya Allah, wahai malaikat, mana sahabat kami yang dulu sama-sama mengaji, yang sama-sama tarawih, yang sama-sama iktikaf, yang sama-sama tazkirah doa di masjid Beijing? Kata malaikat, dia masuk surga. Kenapa dia tak ada nampak? Sebab dia tak direct, dia transit. Di mana transit? Neraka Jahannam. Itulah kenapa kita minta 7 kali subuh, Allahumma ajirna minan nar, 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 Allahumma ajirna minan nar. Lepas subuh, lepas maghrib, Allahumma ajirna minan nar, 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 Allahumma ajirna minan nar. Selepas doa, sebelum tutup Al-Fatihah, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar.
Jangan minta surga. Kenapa? Sebab semua orang beriman masuk surga, tapi mintalah selamat dari neraka. Kenapa? Karena tak semua orang selamat daripada neraka. Saya hanya satu minta kepada jamaah yang ramai ini. Boleh saya minta? Satu saja, tak banyak-banyak. Doakan supaya Ustaz Abdul Somad mati husnul khatimah. Yang kuat-kuat. Kita tidak pernah berpisah. Walaupun nanti selepas ini saya akan balik, kita tidak pernah berpisah. Kenapa? Karena kita selalu bersama dalam doa. Itulah makna illal ladzina amanu wa amilus solihati wa tawassaw bil haq wal ars innal insana lafi khusr illal ladzina amanu wa amilus solihati. Yang kelima, wa tawassaw bil haq. Dia saling tawasaw. Kalau memberi wasiat, wassa wa wassa Ibrahimu bani. Nabi Ibrahim memberikan wasiat. Hanya Ustaz Abdul Somad saja yang membagi wasiat. Tapi kalau saling memberi, watawasaw. Saya menasihatkan jamaah, jamaah pun menasihatkan saya. Tolong kalau nak bagi nasihat pada saya, janganlah di hadapan orang ramai. Kalaupun saya ada salah, janganlah jatuhkan muruah marwah saya. Ustaz Abdul Somad, Ustaz Abdul Somad, Ustaz Abdul Somad salah. Janganlah di hadapan orang ramai. Kata Imam Syafi'i, kalau nak meluruskan orang, nak menasihati orang, jangan jatuhkan marwah dia. Ustaz Abdul Somad, ya, ada yang saya nak sampaikan pada Ustaz, tapi tidak di hadapan orang ramai. Bolehkah kita hanya 4 mata bercakap Ustaz? Jangankan 4, 3 pun boleh. Apa yang nak sampaikan? Ustaz, ya, kopiah Ustaz miring sebelah. Saya tak tahu kalau kopiah saya ini miring sebelah. Saya tak tahu kalau cakap saya terlampau cepat. Kekurangan kita di antara kita semua, puan, tuan, datuk, datin, orang-orang yang mulia ini, siapa yang paling banyak silap salahnya? Man kasura kalamuhu kasura saktuhu. Siapa yang paling banyak bercakap, dialah yang paling banyak bersalah. Jadi di antara kita ni semua, sayalah yang paling banyak salah. Tapi saya memang dijemput untuk bercakap. Bila saya tak bercakap, mana ada tazkirah? Maka saya kalau bagi tazkirah, saya bagi had pada diri saya. Saya hanya bagi tazkirah 60 minit saja. Di mana-mana begitu, kecuali di Masjid Beijing 62 minit. Jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kalau ada jiran kita tak sembahyang, yang salah bukan dia, yang salah kita. Kenapa tak ajak dia sembahyang? Kalau ada jiran kita yang belum menutup kepala, yang salah bukan dia, yang salah kita. Kenapa tak ajak dia untuk menjaga harga diri, kehormatan, kemuliaan, marwah di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Wa tawasau bil haq. Sembahyang hak, puasa hak, sedekah hak, membela Palestin hak. Wa tawasau bil haq, kebenaran. Last sekali yang keenam, wa tawasau bis sabr. Sabr artinya menahan. Bila kita pergi ke Makkah, nanti ditengok ada gurun pasir, tumbuh tanaman berduri, kaktus. Duri ini kalau kita di tengah gurun pasir haus, tak ada air minum, kita mesti ambil kaktus ni, kita peras, airnya kita masukkan ke leher, pahit. Tapi bila kita tak minum, kita mati. Pilih mati ke pilih pahit? Pilih pahit. Bahasa Arabnya kaktus ni sabar. Sabar itu diambil dari kata sabar. Apa maknanya? Walaupun pahit kita buat juga. Sembahyang malam pahit, puasa sunat pahit, bersedekah pahit, 100 ringgit pahit, 1000 lebih pahit. Tapi kita buat juga. Watawasau bis sabr. Selalunya orang kalau cerita sabar nih, sakit sabar, meninggal sabar, mati sabar. Tapi sebenarnya itu sabar yang rendah. Sabar sakit, sabar mati, sabar meninggal, itu sabar yang rendah. Sabar yang tinggi adalah sabar ketika beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Hari cuti, orang tidur, jalan tak ada jam, kemana manusia? Tidur, main handphone. Tapi pagi duha, jamaah berdatangan ke Masjid Beijing. Ini adalah orang yang sabar. Tapi sabar jangan bersendirian, sabar bersama-sama. Watawasau bil haq, watawasau
bis-sabr. Itulah 6. Kalau boleh ingat ke 6-6 ini, alhamdulillah. Wal 'ashr innal insana lafi khusr illa alladziina amanu wa 'amilus salihati wa tawashaw bil haqqi wa tawashaw bis sabri. Kalau ingat ke 6-6-nya boleh diamalkan, alhamdulillah. Tak boleh ingat, cuba dulu 3. 3 diamalkan, alhamdulillah. 1 pun tak diamalkan, innalillah. Dengan itu kita akan menghadap Allah Subhanahu wa taala. Puan, tuan, sampaikan ke anak-anak. Saya pun tak ingat apa yang nak saya sampaikan. Cari nanti linknya, share di grup. Alhamdulillah Ustaz Somad, saya dah share. Udah amalkan? Belum. Kita amalkan, kita share, wa tawashaw bil haqq wa tawashaw bis sabr. Itulah tazkirah yang saya sampaikan pada waktu duha ini, dari mulai pukul 9, sekarang sudah pukul 10. Selama 60 menit kita bersama. Kalau yang datang yang saya cakapkan baik-baik, itu dari Allah Ta'ala. Kalau ada silap, khilaf, salah dan dosa, itu dari hamba Allah yang dhaif. Mahukah bapak, ibu, puan, tuan, encik, datuk, datin semua memaafkan silap salah saya? Alhamdulillah. Lebih baik minta maaf di Kelantan daripada mencari nanti di akhirat. Kenapa? Karena di akhirat ini adalah orang-orang yang masuk surga VVIP, very very important person. Nanti bila sampai ke surga, Ustaz Abdul Somad bertanya ke malaikat, malaikat, mana jamaah masjid Beijing? Mereka di bilik VVIP bersama ma'an nabiyyin wasiddiqin wasyuhada wassalihin, bersama nabi-nabi, bersama orang soleh, bersama orang mati syahid, bersama siddiqin. Itulah yang selalu kita doakan kepada Allah Subhanahu wa taala, itulah yang selalu kita mintakan kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita dapat mengamalkannya. Akhirnya saya tutup dengan pantun penutup, menangkap puyuh di Bukit Selasih. Thank you dan terima kasih.